Башкортостанда Евразия күсмә халыктары музейының визит үҙәге асыла. Рәсми тантана барышында тарихи документаль фильм премьераһы көтелә. Фильм нимә тураһында? Был һорауга бүген сценарий авторы яуап бирә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы БСТ каналының баш мөхәррире, тележурналист, «Көс урыны» документаль фильмының сценарий авторы Гәүһәр Батталова. Һаумыһығыҙ, Гәүһәр Тимерхановна. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, һаумыһығыҙ Гөлсемә. Гәүһәр Тимерхановна, яңа документаль фильм ул Турахан һәм Хөсәйенбәк тураһындамы? Фильмға тотонған вакытта беҙ ысынлап та шулай итеп уйлағайныҡ. Турахан тураһында, Хөсәйенбәк тураһында ғына булыр дип, ләкин документтар менән таныша башлағас, фильмды төшөрә башлағас, беҙ аңланыҡ, был тема беҙҙең республикала бик аҙ өйрәнелгән. Ғөмүмән урта быуаттар темасы. Ғөмүмән урта быуаттар тарихы ул бик аҙ өйрәнелгән. Шуның өсөн дә беҙ аңлағас, мына 300 йыллык тарихыбыҙ тураһында ғилми хеҙмәттәр бик әҙ беҙҙең республикала. Шуның өсөн дә беҙ башланыҡ инде ошо картина эсендә 6 киноновелла булырға тейеш дип уйланыҡ. Уның беренсеһе күскенселәр һәм уларҙың тарихына байҡау дип атала. Икенсеһе Башҡорт төбәге һәм Алтын Урҙа, йәғни Олос Джучи, Сыңғыҙ хандың өлкән улының исеме менән. Өсөнсөһө Кемһин Турахан, дүртенсеһе Хөсәйенбәк, бишенсеһе Башҡорт төбәге һәм дала киңлеге, алтынсыһы Башҡортостандағы кешәнәләрҙең серҙәре дип атала. Был беҙҙең бер тарихи линия. Икенсе тарихи линияла беҙ һөйләйбеҙ, бына ошо Шишмә районында, Турахан кәшәнәһе янында нисек итеп яңы объекттың төҙөлә башлауы һәм уның асылыуына хәтле бына ошо документаль линияны алып барабыҙ. Һәм минең әйтәһем килә, оло рәхмәтемде Башҡортостан башлығы грантының кинематография өлкәһендә беҙ 5 фильм араһында беҙҙең фильмда еңеүсе булды. Был тәүге грант шулай. Эйе, был тәүге грант. Тәүгеләр рәтендә булыу ул һәр ваҡытта шатлыҡлы Һәм яуаплылыҡта. Һәм яуаплы, әлбиттә шулай. Шул тиклемдә беҙ үҙебеҙҙең ижади төркөм менән яратып эшләнек һәм элек беҙ уйлай торғайныҡ, ни эшләп ул бына беҙҙең яҡын өлкәләрҙә шул тиклемдә матур, мөһабәт, музей комплекстары бар, ә беҙҙең республикала ул юҡ дип. Үҙебеҙҙең тарихыбыҙҙы күрһәтә белмәйнек, шулай. Эйе, Аллаға шөкөр, Ради Фәрис Хәбиров килгәс, беҙҙең Бөрйән районында, Шүлгәнташ ҡурсаулығында шул тиклемдә матур музей ҡалҡып сыҡты. Һәм бына икенсеһе, уның инде Шишмә районында. Ради Фәритовичтың ҡыйыулығына ҡарап, беҙ һоҡланып, ошо фильмда уның тураһында әлбиттә әйтмәй булдыра алманыҡ. Был фильм беҙҙең өсөн, беҙ уйлайбыҙ инде ижади төркөм менән Хоҙай бүләге. Мин әгәр дә әйтһәм, минән һораған кешеләргә, бына мин уйлайым, бөтә ғүмерем, бөтә ижади тормошом ошо фильмға әҙерлек булған икән тиһәм, аптырайҙар, ысынлап та шулаймы? Ысынлап та шулай. Ысынлап та шулайҙыр, сөнки һеҙҙең тарихи фильмдарығыҙ бик күп кенә һәм моғайында шул тиклемдә тәрәнгә сумғаны был ошолор, әгәр дә теге тарихи күҙлектән ҡараһаҡ, ваҡыт дәүерен ҡараһаҡ. Моғайын шулайҙыр. Урта быуаттар төпкөлөнә тиклем сумғаны. Моғайын шулайҙыр. Бына артҡа теге әйләнеп ҡараһаң, беҙҙең фильмдың режиссеры Әлфиә Арсланова, уның тарихи белеме бар. Ул художество мәктәпте тамамлаған. Мин бит инде 2020 йылда тағы ла өҫтәмә белем алдым, юғары белем, тарихсы булдым. Шунан һуң беҙҙең ижади төркөмдә Ләйсән Рамазанова, ул да тарих менән ҡыҙыҡһына. Ғөмүмән беҙҙең ижади төркөм шул тиклемдә үҙебеҙҙең төбәктең тарихын яратҡан, беҙҙең бөйөк шәхестәребеҙҙең биографияһы менән ҡыҙыҡһынған һәм улар тураһында яратып эшләргә теләгән кешеләр йыйылды. Шулай уҡ бына әйтәһем килә, беҙҙең рәссамыбыҙ Даян Вәлиуллин, беҙҙең компьютер графикаһы буйынса эшләне дизайнерыбыҙ Айрат Өмөтбаев, композитор беҙҙең Ғәли Хәмзиндың улы Айҙар Хәмзин, беҙҙең костюмдар буйынса эшләне билдәле археолог Дим Ғиззатов. Уларҙың һәр береһе тураһында бик оҙон, оҙаҡ итеп һөйләргә була. Һәм мин әйтәһем килә инде бына ошо фильм өсөн беҙҙең 50-гә яҡын кеше эшләне. Уларҙың барыһына ла оло рәхмәтемде белдерәһем килә. Сөнки
фильмдар төшерү, телевидениела эшләү өчен уртак идеялар менән янган команда булырга тиеш. Шул командаһы уны эшләүе бик тә авыр һәм мин уйлайм инде, Аллага шөкер, сәгать ярымлык фильм. Бер ел эчендә аткарып сыктык. Хәзер һәр вакыттагысы артка карайбыз да, үзебез аптырайбыз. Ысынлап та был фильм әзер микән, ысынлап та без уны эшләнек микән. Һәм мин олы рәхмәт әйтәһем килә безнең республика халкына, безнең райондардагы хакимият башлыктарына. Чөнки кемгә генә шылтыратһак та, без беркемдән дә юк дигән һүз ишетмәнек. Улар барыһы ла, әлбиттә, килегез, ярдәм итәрбез дип тордылар. Ул безнең Кырмыскалы районы, Архангель районы, Гафури районы, Бөрьян районы, Йенсура районы, Мәргән Уксы егеттәре, шулай ук безнең милли көрәш менән шөгыльләнгән егеттәр. Барыһы ла шул тиклем ихласлап эшләнеләр. Кайһы вакытта теге төндәр буе йокламаенса эшләйбез бит инде. Беркемнең дә уф дигәне булманы, беркемнең дә мин арыным дигән һүзе булманы. Менә шул вакытта гына бер идея менән янганда гына шундый зур эшләрде, күләмле эшләрде аткарып сыгырга булалар дип уйлыйм. Фильмдың атамаһы «Көс урыны» дип атала. Ул шунда ук тудымы был атама, әллә һуңгарак эш дәверендә килеп сыктымы? Мин тәүдә материалдарды туплай башлаганда, Урал Тагиров Килсенбаевтың бер әңгәмәһен укырымда, шунда ул көс урыны турында әйтә инде. Шуңа уйлап куйдым, кайлай матур исем дип инде. Шуннан һуң без режиссерлар менән, операторлар менән безнең әйткәндәй, безнең бер төркем операторлар эшләнде был фильм өстендә. Ул безнең Азамат Даянов, Ренат Кашапов, Илшат Дәүләтбирдин, Урал Гатауллин, Сергей Шелепин, Алексей Бычаев. Шул тикмендә үзенең эшен яраткан кешеләр менән эшләргә эшләү, ул улы бәхет дип уйлыйм мин. Кинәнез шулай. Әйе, улар менән съемкага барган вакытта килдек тә төзүчеләр менән һөйләшәбез. Һарайым инде, бында төзү эшен башлаган. Ул бит тау итәгенең астында визит центр төзелә. Торахандың кешәнәһе ул тау башында. Һез һидәһегезме? Бына ошо сихри урындармы? Илаһи көстө һидәһегезме? Ошо көс урынымы дисәм, онда Михаил, Айдар, безнең төзүчеләр инде, улар әйтәләр инде, ысынлап та һидәбез. Бына бөтә ердә ямгыр ява, ел дәвыл бараты, безнең төзелеш барган урында тып-тыныс. Иртән Торахан кешәнәһенең башына каргалар килеп ултыра. Каргалар улар изге коштар. Уларның яшәү гомере лә 300 елдан ашу. Һәм улар шундай күп итеп тарих һөйләйләр. Шуннан һәм үзебез ошо ергә барабыз да, онда ул вакытта телефон тотмай, интернет юк иде. Шулай тораһың да һидәһең менә һин үзеңдә ошонда Күк көмбәҙе аҫтында. Күк көмбәҙе аҫтында һамаҡ хис итәһең. Ысынлап та ул көс урыны. Мин әлегә хәтле уйлай торғайным, көс урындарым минең өсөн, үҙем өсөн бар ине, ул Бөрйән районы. Мин үҙем Мәсетле районында тыуып үҫһәм дә, минең өсөн Бөрйән районы ул һәр ваҡытта изге урын булып ҡала торғайны. Шунан һуң без киләһе фильмды төшөргәйнек Торатау тураһында. Унда барғас, унда ла бер илаһи урын икәнлегенә инандык. Һәм бына инде сираттагы урындарның береһе ул Торахан кешәнәһе. Мин әле әйтмәйем, безнең башка ундай урындар юктыр дип. Безнең республика, безнең төбәгебез шул тиклемдә бай, әле һәм Нарыстау, һәм әлбиттә Нарыстау, һәм әлбиттә. Салават ере һеҙҙең яҡтағы яңыраҡ асылды был комплекс. Салават ере ул иң илаһи урындарҙың береһелер дип уйлайым. 2004 йылда Салават Юлаевтың 250 йыллығына фильм төшөргән вакытта без уға тағыла бер тапҡыр ышанып ҡайттык ижади төркөм менән. Ул төркөм араһында Гөлсимә Иштанова, ул вакытта Алла Моратова үҙе лә бар ине, Гөлбәзир ролен уйнағайны. Зөләйха. Зөләйха ролен. Ул вакытта Зөләйха, Гөлбәзир, Оксана, безнең Салават Юлаев бик матур, дәртле егет булган бит инде. Ысынлап та уның яраткан гүзәл заттары тураһында күп исемдәр билдәле. Шуның өсөн дә Гөлбәзир дип әйтһәк тә, Зөләйха дип әйтһәк тә, мин яңлышмайбыҙ дип уйлайым. Гәүһәр Тимерхановна, бына көс урындары тураһында республика буйынса әйтеп сыҡтығыҙ, һанап сыҡтығыҙ. Уларҙың барыһы ла әле сынапта асылмаған. Әммә хәҙер ошо көс урындарына иғтибар арта һымаҡ. Был бына нимә тураһында һөйләй?
Был бүгенге көндә Башкортстан җитәкчелегенең бына ошы урында туып үскән җитәкчеләр генә үзенең туган ерен ошулай итеп ярата алалар дип уйлыйм мин. Bir 10 ел элек без хыяллана гына инек. Шурганташ янында шундай матур Күз алдына килтерә алмайнык. Мөхәббәт музей калкып сыгыр дип. Торатау янында шул тиклемдә матур хукмактар асылыр, ул урында тирмәләр барлыкка килер дип. Бына 2 адна элек кенә Салават районында йөреп кайттык. 2004 елда без был турала баткакка батып йөргән вакытта ул турала хыяллана алмай инек. Башкортстанның үзенең төбәген яраткан кешеләр эшләгән вакытта гына республика алга китте. Һәм улар үзләренең нимә теләгәннәрен белә дип уйлыйм. Конкрет юл бар. Конкрет уларның алдарында максат, анык максаттары, анык мәсьәләләр бар. Башкортстанды уларның береһе Башкортстанды туристик төбәккә әйләндерү. Һәм был юнәлештә шул тиклемдә зур эшләр аткарыла, бага тик куанаһы гына кала. Гәртемир ханым, шулай итеп фильмның премьераһын визит үзәк асылганда күрергә мөмкин, әмма бөтен республика унда карый алмый. Эфирда касан көтәбез соң? Әлбәттә, без бик шатбыз һәм әлбәттә нык тулкынланабыз. Шундый зур сара барышында 6 июльдә Торахан кешәнәһе янындагы визит үзәктә тәүге тапкыр безнең фильмды күрһәтәсәктәр. Инде безнең БСТ телеканалында хөрмәтле тамашачылар карамай калмагыз дип әйтәм инде. Үзегез өчен күп яңалык, күп асыштар ишетерһегез, күрерһегез дип уйлыйм. 11 июльдә киске сәгать 8дә мотлак карагыз дип. Сирдә асагызмы, кем ул Тораханда уйнаган актер? Тораханды уйнаган актер ул безнең яраткан актерларыбызның бере, Рәсәйнең һәм Башкортстандың халык артисты, башка исемнәрен әйтеп тормаем инде, Хөрмәтулла Үтәшев. Кем ул Торахан? Ул туралы инде безнең фильмда карагыз белергез. Зур рәхмәт, зур төземлекләнү менән премьераны көтеп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиябызның кунагы БСТ каналының баш мөхәррире, тележурналист, Күз урыны документаль фильмының авторы Гәүһәр Батталова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт, барыгызла премьерала көтеп калабыз.